Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuti ndipemphe akubanja bwere kutsogolo kuno timve kulira kwawo. Zikomo kwambiri. Ine ndayima pano kuyimira malume watu amene ali bambo bwanali. Iwowa pamodzi ndi mbumba yonse ndife osweka mtima komanso okhumudwa chifukwa cha imfa imeneyi. Poyambirira ndipereke ulemu kwa Dr. Justin Saidi, Chief Secretary to the Office of the President, chifukwa cha kupezeka kwawo, komanso maulemu apite kwa onse oyenera kulandira ulemu masanano. Mbiri ya mbale watu Banda ili motere. Banda anabadwa mchaka mwezi wa 16 1980. Ndipo akutisiya lero, ndipo anamwalira pa 8 August 2026. Akutisiya lero ali ndi zaka 46. Kudwala kwake kwa mbaleyu kumene kwa muchotsa ku dziko lapansi Sabata yathayi ndimene tinamva kuti wadwala malungo. Ndipo atapita naye ku chipatala analiona kuti thupi lake lafoka, ndipo anamugoneka. Pakupita pa nthawi kufoka kuja kunakula-kulabe poti anafika posiya kuyankhula. Ndipo posatenga nthawi ndi pamene timauzidwa ndi achipatala kuti m'bale wathu watitayikira. M'bale Brian wasiya mkazi ndi ana okwanira 6. Ifeyo akuchimuna tithokoze anzathu akuchikazi amene mu nthawi yochepa imene m'bale wathuyu wadwala, iwowa sanalerekane nafe, anakhala nafe limodzi kuyang'anira moyo wa m'bale wathuyu. Potero bambo bwanali komanso ndi mbumba yawo yonse akuthokoza anzathu akuchikazi. Zodandaula zathu. Ife akwabwanali ndife okhumudwa kwambiri ndi mmene m'bale wathuyu wachokera pakati pathu. Oti tili ndi mafunso opanda mayankho, chifukwa zikumaoneka ngati imfayi ndi ya ngozi pamene si ngozi ayi. Ndipo ngakhale anthu amene mwasonkhana malo ano
komanso anthu a dziko la Malawi akhala kufunsa chachitika ndi chiyani kwa Brian. Choncho ife ndife othedwa, ndife osowa mtendere, ndipo ndife ofoka chifukwa cha imfa imeneyi. Mnyamata uyu Brian ife nali watisira udindo umene sitikudziwa kuti tupitiliza motani. Chifukwa ife mwa umunthu wathu timaganizira kuti Brian ndi amene adzaike okalamba ake, koma lero okalamba ake ndi amene akumuyika Brian. Chimenecho chatipweteka kwambiri. Popitiriza pamenepo, mwa mmodzi wa okalamba ake ndi gogo wathu, gogo Nanjayiko. Ndi munthu amene masanano sakudziwa kuti kodi moyo wawo ukhala otani kuyambira lero, chifukwa Brian pamudzi pano sadzabweranso. Pa chifukwa chimenecho gogo Nanjayiko ali osweka mtima ndipo ali okhumudwa chifukwa cha imfa ya mdzukulu wawo. Abale akulilongwe komanso abale akunchewu ndi ena onse naonso akufotokoza kukhumudwa kwawo pa imfa imeneyi, kuti Brian wasira chintchito choti iwowa sachita, chifukwa iwowa amakhala kutali, Brian amakhala pafupi, ndipo sabata ina iliyonse amabwera kudzaona agogo ake. Potero abale amenewa naonso ali othedwa kuti kodi tipanga bwanji. Komanso mkazi wake wa mbale ameneyu tikumupempha kutitu ntchito imene amayichita pamudzi wa bwanali, kusamalira makolo, kusamalira achibale, chonde musasiye, chifukwa chonena kuti Brian pakati pathu wachoka. Ifeyo kwa bwanali chiyembekezo chathu ndinuyo mayi Banda, kuti musamalire makolo amene Brian wasiya pamudzi pano. Chowa china chimene chakhumudwitsa nchonena kuti ndiposachedwa pompa mwezi wa March 2026 amenenso tataya ambuye ake Brian. Chimenecho chikutikhumudwitsa kuti kodi pamudzi pathupa chikuchitika ndi chiyani. Ndife okhumudwa kwambiri ndi mmene zinthu zikuchitikira. Koma kunjaku kuli Mulungu amene analenga munthu mu chifaniziro chake, ndipo Mulungu ananena mawu, mudzafa ndithu, ndipo sananene mudzafa bwanji. Choncho potero ife tikulemekeza Mulungu, tikulemekeza mawu a Mulungu, kuti muzonse yamikani. Kotero tikuyamika Mulungu amene atipatsa ife mphamvu, atipatsa ife chilimbikitso munyengo
ya misozi imeneyi kuti ife tikazikonzekeretse kuti ngati nkotheka tikakhoze kukumana naye m'bale wathu mu ulemerero wa Mbuye wathu Yesu Khristu. Pomaliza ndithokoze akuluakulu onse aku MP kumene m'bale wathu amagwira ntchito pa zonse zimene atitumikira nazo pa imfa imeneyi. Ndithokoze akuboma amene muli pomwe pano, amenenso mwadza kudzatitonthoza komanso kudzaona ulendo wa mwana wanu. Ambuye akudalitseni pa chimenecho. Ndithokoze aku Times Group komanso ma television onse amene muli malo ano kudzachitira umboni za ulendo wa nzanu amene mwakhala mukugwira naye ntchito, amene mwakhala kugawana naye nzeru. Ambuye akudalitseni chifukwa cha kubwera kwanu. Nthokoze nonse amayi, abambo, atsogoleri osiyanasiyana amene mwabwera kudzaona ulendo wonzeru odzidzimutsa umene m'bale wathu Brian Banda wayenda kuyambira dzaka lija. Ambuye akudalitseni ndipo mzimu wa m'bale wathu Brian Banda ukause mumtendere. Kubalalika ndi kwa mawa. Kubalalika ndi kwa mawa. Kotero pa nthawi ino ndiapemphe anzathu akuchikazi kuti naonso apereke kulira kwawo. Zikomo kwambiri. Ulemu aperekedwa kale, komanso zipepeso zaperekedwa kale, komanso kuthokoza kwaperekedwa kale. Ine ndayima pano ngati wakuchikazi komanso malume wa mkazi wa Brian, Linda. Ife akuchikazi athu ndikudandaula, ndife achisoni, ndife olira kwambiri chifukwa chotaya mpongozi wathu Brian Banda. Ndikudandaula kwambiri chifukwa cha zabwino zambiri zimene amatipangira mpongozi wathu ife kwathu kuchireka. Tikakumbukira zimenezo tikumadandaula kwambiri, ndipo tikudandaula pacha imfa ya mtundu umenewu. Tikudandaula ife kwambiri chifukwa cha mwana wathu amene lero wakhala wamasiye chifukwa cha imfa ya mamuna wake amene anamukonda kwambiri Brian Banda. Ndikakhala ndikumalephera kuvomereza kuti mwana wanga Linda kuchokera panopo wasanduka wamasiye, komanso tikamamuona kapenanso anthu akamamuona azimutchula kuti widow, chizungu chake titero. Ndi widow ndi mwana wang'ono kwambiri. Ndikuona kuti akakhale widow mnthawi ino zikutipweteka kwambiri, komanso tikulephera kuchivomereza. Tikudandaula kwambiri chifukwa Brian anali munthu wabwino. Ndikukumbukira December yomweyi anabwera ku nyumba kudzacheza nafe. Anali wansangala kwambiri. Timadziwa zoti anali wa busy, koma akapeza mpata amafika ndikucheza nanu bwinobwino. Pazina zimene anatibweretsera mitengo inali 5 ya mibawa, papaya mmodzi, mango mmodzi, komanso panali mandimu mtengo mmodzi. Zimene zozo ananena kuti apongozi ndikadzala ndekha, ndipo ndinamperekeza amaka mibawayo ndinakayedzala m'malire amalo athu. Andi anachita zimenezo
yekha. Mungathe kuona kuti anali munthu wachikondi kwambiri. Si anthu ambiri angafike kumama level imene anali Brian Banda kumazichepetsa mwa mtundu umenewo. Ine ndi onse akuchikazi tikudandaula kwambiri ndipo tidzamudandaula Brian moyo wathu wonse. Ambuye akapitirize Brian mzimu wake ukause mumtendere. Ife akuchikazi kulira kwathu ndikumeneko. Nkhawa imodzi imene tili nayo ndiyakuti kodi mwana wanga pamene unake wachoka chonchi akafika ku nyumbako adzalandira kusekerera kumene amasekereredwa Brian alipo? Kodi ineyo monga kholo ndikafika ku nyumba kuja ndidzalandiridwa mmene ndimalandiridwa kholo ndimalandiridwa mmene Brian alipo? Nkhawa ife akuchikazi tili nazo, ndipo tikamalira china chimene chikutiliza kwambiri ndi chinthu chimenecho. Koma Ambuye akatithandize mudera limenelo. Zikomo kwambiri. Mundilole amayi ndi abambo nthawi ino titamaliza kumva kulira kwa kubanja, tisanamalize ndili ndi ana a Malemu Brian Banda kutsogoloku, ndi apatse mwayi onso alire tsiku la chisoni lino. Family, friends, Apostle Theo Kuviwa, and the whole Word of Faith congregation, and everyone who has come here to be with us today. Thank you very much. I will remember my father for what he built in the public. I remember my father for what he built in the public. Ladies on the air, the voice that started at coming really. Father Brian Banda was born and raised this very neighborhood. God chose the son to his sister, brother, our aunt and uncle. He's a brother who was so doubtful. He was someone to God, something to be easy.
voice. Provide that voice. When the family needed to be held together, he took on that role quietly and never made it about himself. I know you want us to be strong, but for us, our pillar of strength is gone. To his wife, Linda, our mother, he was a version of himself most of you never knew. She saw him when he was tired behind the polished voice on the microphone. She saw him prepare. And she also saw him exhausted after it. She married a broadcaster, but she fell in love with another man underneath. A joyous man, always wanted to joke. A loving man, gave to his community. And to me and my siblings, he was our proof. Our proof that you could be from humble beginnings to a national voice without losing yourself along the way. He didn't just tell us to build something of ourselves. He showed us every single day what it meant building. Something meant when you did it hard work, with integrity and honesty and God fear. That is what hope meant to us, to me and my siblings, to my mother, to our congregation of Word of Faith, to my aunties and uncles, to many more members of this community. He was the light and hope for many. This is what hope meant in our house. Not a word we use lightly. Hope meant if my father said we could do it, we believe we could do it. When the family faced a problem, he'd always find a way. No matter what it meant to him, he would work himself to find a way. And now that hope feels gone, I want to stand here and tell you that it's not so. Because everyone I've mentioned here feels the exact same way. Feels the exact same way we feel. But I don't think a hope like his dies like that. I think it becomes something we all have now to carry for ourselves, for each other, for each and every one
which every member of this community, you have to carry that hope. He gave us so much hope that even losing him, we're left with nothing. Everything he poured into us, into each single one of you that is here, to mourn his death. Let's carry it. Let's help each other the way he wanted. Rest now, Dad. You were and will always be in our memories. Allow me to quote my father. Mulindine, Brand Banda, Magumanose. Thank you. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.